16 December, itum mai aphan nangkok alamthe abang lalo, je penap 17 arni kimi APHLC asong amahang pathekji pu aputhak. Lake nelitum kipu kangtum abangke ladak ke rat atum manghudun nangne. Penap kesengponji APHLC ke lake, ahokpet APHLC kali, alanglitum ke BJP asong pen Tuliram Ronghang kehai tangka pi pen kepaseng tong, kepaseng asong penak. Lasi dak abang nelitum rat atum manghudun nangne. Pen alanglitum kejapon penap amit mai along kejapon, laso keseng along kejapon nelitum abangke konane longle mafia tangho, border alongle chojor tot atum, lapen ke BJP adalal, mate BJP along amonit atum. Alanglitum amen lake nelitum jongdakpo, kechengsi lake James Hanse, Augustine Kramsa, Peter Tisso. Alanglitum Karbi Anglong, Karbi arat aphan chinghon thekji kosonlo, ilitum munthi damji, athema pulote alanglitum Karbi arat alongle kithi pensi, ha border, Nagaland border alongle, rat alongle patta bonaipo, patta bonai chonghupo, alanglitum thipo, lahai alongle kechojor tot atumsi penap laso asong APHLC amahang pathekji pu abangke lake rat atum kosonsi kanghon, rat atum aphan kosonsi alanglitum kanghonpon thekpo. Lasi ladak abangke rat atum chetudunde nangji pusi nelitum chiningripon laso amei along pen. Lapensi latum abangke kahingnopik, Karbi Anglong arat kosonsi alanglitum aphan ning chethepo. Alanglitum kopilo? Hadak apaklang Autonomous State apharman pulo, Autonomous State apharman mate Hemprek apharman pulo. Ita kaprek amen alanglitum cholong thekthedet ma? APHLC amen bek ma alanglitum kenangji? Lake alanglitum bidi langno mate APHLC kejapon mesen, dak inglong akhei lapen kaprek kaprek atum dak cherap chetu-olo, lake non MLA ke alanglitum haidetpo pu. Laso alanglitum kaphere, BJP atum kaphere ajoinesi alanglitum aphan tangka pi pen laso asong abangke alanglitum aphan kepaseng toi. Lasi ilitum Karbi Anglong arat aphan chiningri ingtung abang pulo, alanglitum APHLC amei, penap APHLC amei pen nelitum arjulong, anut anut aphan phone call pen than pusi pu, komane volunteers dun nai, sop ta dak dolaplo. Laso alongsi abarim APHLC atum ta dolaplo, lasi dak nangchetram chetudun nangji pusi alanglitum lasonsi rat atum aphan pamanghu. Lasi ladak ilitum rat atum manghudun nangne. Lake BJP atum akam, BJP asong pen amen kecheklang ke lapu lason lason pupo, sitame lake arlo alamlo, klangdaklo, lake BJP atum ketoi asai, mate BJP atumsi laso asong keseng lalo. Lasi ako nelitum pachini kangtung abang lapulo, kopi pusi laso asong amahang pathek latum pulotangte, Sir J I Kathar sir kejapon mesen, dak rat chetu-olo pulo, laso kaphere jorok ajok Tuliram Ronghang kehaisi lahai ke kapingkhat akam. Lasi ladak abangke rat atum manghudunde ra, itum arjap thipkhei aphan, longri aphan chesongthip asong along Sir J I Kathar nangkejapon laso APHLC asong alongsi ilitum arjap thip nangji lapen dothip nangji pusi nelitum ahin pen chiningri kangtung. Lasi penap abangke inut nat ta ilitum APHLC aphan kekroi arat atum ke chetongdun nangne pusi nelitum abangke la non pini nangtum pherangke ahin, pherangke pen nelitum pachetak nangtum abang lalo. Lasi par ke APHLC non, APHLC asong lasi Article 244A ta pachun unpo. Sixth Schedule aron ateng pen laso APHLC Sir J I Kathar nangkejap asong pensi Hemprek ta ilitum long-ikpo, labangke penap aprogram abang ilitum manghudun nangne, lake alanglitum rat aphan kepamanghu asaisi keklem pusi nelitum ahin pen jongponji, lapen alangtum nelitum lake ningduklo, nelitum asong amen en pensi penap ako asong kimi nangsengdunji pu abangke nelitum ningduklo lapen alanglitum aphan sodak pen pinremlo. Te alanglitum sengdet pote nanglitum asong pen kopine action ason, ason ke-enji ason do? Action abang lapulo nelitum chingvailo. Jongsi alanglitum sengdet pulotangte nelitum pen la chingvaibomlo. Alanglitum aphan nelitum sodak pen isi angsai angdengdeng. Non ma ke le nelitum nangthandak, nangthandak thekthedetpo. Central pen jitu, central atum kopisi nangpingkhan ma halaso atengsi nelitum klemponpo. Nang nang ni. Ajahak BJP RSS Bongo Sena achamcha atum amen jongdakpo, James Hanse, lapen Augustine Kramsa ta do pusi pu, lapen Peter Tisso, latum bang kethom chelangsi penap kevangji 17 arni December chiklo lo penap lo, atarik ke. Dak Gobos Field along latum song kimi parjabi pusi itum chinilo. Asong amen ta lake APHLC pu. APHLC ke kedotang. APHLC kachesong ke ingtangkring lapen Karbi Anglong lapen NC Hill lapen Assam arlo ke opposition kangtangkring ke APHLC anchotlo. Lapu-an kangtangkring asong kedodet aphi ta ako kaprek APHLC nangchengni abang itum ahin pen ning duklo lapen lason keklem kledetji aphansi itum ahin pen chiningrilo. Jongsi klemdet pulote kevangji arni APHLC asong pen ke sodak pen alangtum chesongji lapen laso along jongsi komatne aphan kapasung dokok pulote lake alangtum si adai cheneng. APHLC Youth Wing, Diphu LAC pen mei pha pon thu nangkok laso along pen neli the tumi alam Karbi Anglong arat inglong aso ba tribal arat atum aphan neli kapachini kangtung nelitum Youth Wing anatthu pen kapachini kangtung alamthe ke number isi penap niphai throksi Durmi arni APHLC akimi amahang apathekji pu. Laso alam nelitum karjulonglok pen apot abang nelitum party hoi APHLC JI Kathar akejapon APHLC arat kadokave atum abangke manghulo lapen non lason angdeng along nangkelerok ahut abangke APHLC kekroi arat atum abangke ningduklo lapen ningduk chepaklanglo alangtum aphan lapen alangtum ahok hak penap nangseng binongpo APHLC amen pensi alangtum klem binongpo pute nelitum APHLC hoi pen alangtum aphan sodak pen pinrem ponpo. Lapen alangtum aputhak keklem ponji abang lake Central Committee atum kopi tong kapinkhat pone halaso ateng pensi nelitum klem ponpo. Number isi lo lake, number hini abang ke lahenlo. Latum non APHLC pu amen en pen non latum keseng pon along non latum isi flex keselam pon do. Itum Karbi arat atum kachini nangji lahenlo. Flag alam abang. Flag APHLC JI Kathar kejapon a, alangli kejapon a flag lake dak sonthom a-color kipi do, bonsitame laso flag angbong along APHLC pusi ketok pon do. Labang ke JI Kathar alang akehai alangli kejapon APHLC lo, lapen non ke-form alangtum tangka amek pen rat aphan kepaluji pu pen apot alangtum akimi APHLC nangke-formji pu atum abang ke athak along ake-er si bipo, angbong chitim abang ke akelok bipo, aber abang ke akelir, akelu si bipo. Bonsitame angbong along inglong aso kethom lapen mir apu si bi. Tame ilitum kachini nangji. Latum ke jongsi ilitum Karbi arat atum chinidun pameme lapen jongsi itum mathadun pameme pute hala a-color pen ilitum chinilo, ake-er kopi apot. Ake-er pute isi ilitum non pen chini nangpo. Itum chiredunde lapen latum pen chepajokdunde pute V lo nangplangji. Labang itum chini nangji. Lasi V kedamtang apor ason ra ha phurkimo alam chematha ramlo te political akimi keseng ke pran chermut set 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 set. Non sitame RSS Bongo Sena alangtum aketoi pen, halatum ahukum pen inglong aso hiyan pachibongji, inglong aso hiyan latum aphan V phuk, V aphi kan ta kame, koplo kapabuji angdeng an alangtum akar-i, alangtum khei hiyan angbong pacherboji aphan pusi bang Bongo Sena atum RSS atum abang ke repik pen apotsi arlo pen kam nangklemlo, Karbi hiyan si non abang pacherboji aphan, pachibongji aphansi alangtum nang kam nangklemlo. Lasi ilitum Karbi arat akhei, itum Karbi akhei atum abang itum ning chibi nangji abang ke la kadokave aphan abang itum matha nangne. Non kedamtang apor APHLC JI Kathar alangli kejapon mesen ason thakthak si non itum ta mesen pen ingsamjin pen dak ron mai pen kali, aron pensi chethan, chedanpo. Lapen Indian Constitution along kopisi ketok ma halaso aron ateng mesen non tame chari chalon ponbomlo, ingsamjin pen non mat huri bohong ave. Lason thakthak si alangtum lason kevang un ahut non huri bohong kevanji pulo sitame itum Karbi arat pati inglong aso atum kachinidun nangji abang ke lason ke nangne, itum abang ke ning kangsam pen monsam mesi klem nangji. Non alangtum ke kopilo ma putangte kedamtang Ru Semson Sing Ingti akija apot ke mesen pulo, bonsitame alangli aphan abang ke mesen, bonsitame ongdung dong abang ke dhorom anatthu pen vanlo, alangliphan abang ke non pu-an tame Non BJP, RSS atum abang, ba Bongo Sena atum abang ke Semson Sing Ingti aphan ke kachikimoji aphan ta aning hang-oi. Lapusonsi kedo. Bonta me det longri aphan kachojor atum aphan, halatum aphansi longle bang aphan ke non Karbi Anglong along RSS Bongo Sena pudam nang, ha Haryana pen, Punjab pen, ha West Bengal pen konat nang kevang atum aphansi, Bihar pen kevang atum aphansi kechak thip komat sorkar pulote la non kedobom ruling atumlo lahai kedang keja abang ke. Lasi lason abang ke nangne, itum non an itum aphan monsam pen kejapon Hemprek kepalongvekji abang ke lake kaprek atum ta kalilo, lapen kaprek asong pen tame amahang nangthek tame un-elo. Lapen non alangtum nang non la Peter Tisso pu non het iphrang jong alangtum kaningje Peter Tisso tangho longle bang dovekvek alongle tame gari ponsi kapai eviction dam tangho, lahai atumsi longri nangkejaji, bale longri monsam kevanji pu abang ke ilitum kadokave tame chinilo, alangtum kethekthe. Pudamlo pu tangte Augustine Kramsa akehai tame lo, ba James Hanse pu nang alang ke sob kadokave tame sob pok lana. Konat ma tangka ketheklong, konat ma tangka pok, tangka ketheklong, tangka boi konat ma ketheklong, hadak si dunji. Tame alangtum aphan ke ake-ong pilongji minip si methang jongjong aphan. Bonta me alangtum aman kachijor asonsi plangdetlo. Lasi itum abang ke, itum Karbi arat abang ke, kedamtang apor ko-an ne amek kave atum le, amek kave atumsi, amek kedo atum aphan kejapon ason. Kilu atumsi, iphan nangkejapon asonsi non abang itum ke herang piklo rang rang along. Nonsi alongsi dolo. Non J I Kathar alang akehai, IAS retire alangli vanglo, lapen itum aphan chari chalon aron ateng pen nangjaponlo, non Karbi Anglong atum, Karbi Anglong arat, Inglong aso atum. Non nangkachini abotor ke puthot ha herang pi nangkeponji aphansi non BJP RSS atum atoi ani atum pen pu Peter Tisso, James Hanse atum aphan toi si non abang ke amek kave atum aphansi ako ha herang pi along nangkapaklo rukji aphan nangkejaponji. Lasi ilitum Karbi arat atum abang ke itum chinidun nangji, itum Inglong aso atum abang chinidun nangji, je akaprek asong le nangform pusitame ilitum manghudun nangne, APHLC ke J I Kathar IAS retire, J I Kathar IAS retire akehai atum asar lo J I Kathar alangli keja pen kaprek ke, akaprek political party le nangform sitame un-elo. Pu alam le ilitum kadokave ta me chinidun lonang alangli. Laso pirthe amahang dotik an alangli kachini pensi itum aphan monsam pensi itum akemang tame nangpachun pivekji lapen kroilo lapen Karbi arat tame itum monsam ke alangli pensi itum aphan evan pipo. Pu laso alamthe neli pachinisi neli lamthe paningtang kalo, kardom. Diphu LAC ko le. Ini kasih jalan mah. Cholo. Cholo, bote. Cholo. Campaign na, abang lapen nangji ting kita. Campaign non hai, Diphu LAC constituency.